بسم الله الرحمن الرحيم. قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufi Sarkani. Aijja óilde 22 tarík March 2026. Onoráre foila cúrur mazé de asé Arkanor zobinor bútore zibá Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla fight goijjíl de, zibá añárar amir muhtaram janab Hafez Ataullah sáheb, híbare de asé eri di félaibolla buliyaré, híbare eri dibolla buliyaré Bangladecor sorkarore zin Jamtolir kemp hundoror de asé ulamaye keram ókkol asé, tará mosjid madarasa ókkolor mazé de asé beca beci Allar hañsé dua ókkol gorér, Bangladecor sorkarore de asé onuród ókkol gorér de, héndilla ekkán video buliyaré de asé onorár muúntu házir óiyi, onorá fottí zone e video gán saiba buli acá gorír. Toi video de asé yián céc óile onoráre de asé añí kessú hotá hoiyúm, hotá gín de asé onorá fúniba buli añí bekkúne acá goríyum. Allah, hás gorí añárar Bangladecor sorkar, zibá Tarikur Rahman, añárar neta, toi ibár sáte añára Rohingya ekkán request gorír, ekkán dorhás gorír, añára onor sáte meherbani gorí, añára zibá niki Rohingyar uggwá hero, Rohingyar uggwá neta, Abu Ammar Jununi, ibár sáte Dillir sáte, ibáre ziyarot halasi gorí buli acá gorí Allah. Ó Allah, tui sáte e Tarikur Rahman dilor mazé hedayot diyóre, rahám diyóre, ó Allah, añárar zibá amir sábore Dillir sáte, ó Allah, rahi goríba buli acá gorí Allah. Ó Allah, Dillir sáte ibáre, ó Allah, halasi gorí de Allah. Ó Allah, zedún niki Bangladecor sorkar ókkol asé, itarár dilor mazé rahám dhali de, ó Allah, tui sáte añárar amir sáb de, añárar Sheikhul Hadis de, híbar mazé aró zedún sáte ókkol asé, inor sáte, ó Dillir sáte rahi goríba buli acá gorí Allah. Ó Allah, tui sáte huzure zedún mal balami gín nosib forma Allah. Ó Allah, huzure zedún buraittu mane inottú hefazot forma Allah. Ó Allah, añárar kemor mazé ettefak ettehad nosib forma Allah. Ó Allah, gelde haile zekkán gótona óiye, ó Allah, ibá zodi, ó Allah, híbar sáte tor nozdik zodi, ó Allah, gunágar óile, ó Allah, tui híbar gunáre maf gorí di, ó Allah, híbar fuzaindor usilaye, maincór usilaye, ó Allah, híbar sáte hayatore, ó Allah, doraz gorí de Allah, ó Allah, híbar muckilore asan gorí de Allah, ó Allah, añárar tamam Rohingyare ettefak ettehad táibolla toufik de Allah, ó Allah, fitna fasadottún hefazot forma Allah, ó Allah, kemor mazé zedún niki hoijja fasad soler, inore mithai de Allah, ó Allah, tui zalim tor kudrator power mazé mocór dalotulla, ó Allah, tui sáte añárar ettefak nosib forma Allah. Ó Allah, hususan añárar Arkanor mazé zedún niki Rohingya ókkol asé, itará har kisima zulumor mazé asé, itará zulumore ó Allah, Dillir sáte, ó Allah, zulumore hátai de Allah, ó Allah, itarare din mazin solibolla toufik de Allah, ó Allah, itarár zikir mamela hól gorí de Allah, ó Allah, zedún manúic niki Bormar zelor mazé, Bangladecor zelor mazé, oinno oinno bidecor zelor mazé asé, itarare Dillir sáte rahi gorí de Allah. Ó Allah, tui sáte añárare amanor sáte decor mazé wafes zaibolla toufik de Allah. Ó Allah, añárar Arkanor mazé zedún mujahid ókkol asé, cóhid tor dinolla, ó Allah, decolla, ekhelasor sáte, ó Allah, gair koum loi lorer de, ó Allah, itarare, ó Allah, tor gabi nosirot nosib forma Allah. Ó Allah, itarare ettefak táibolla toufik de Allah. Ó Allah, itarar zururotore tor bulgabittú fura gorí de Allah. Ó Allah, mocára hábar, zukura hábar, ó Allah, bát kái no farer, ó Allah, itarar sáte, itarar ruhut kaferor dilor mazé Allah golai de Allah. Ó Allah, itarar usila loi, ó Allah, añárar Arkanore azad gorí de Allah. Ó Allah, Arkanor mazé beci beci maincór, ó Allah, rokto ókkol foijje, ó Allah, cóhid ókkol óiye, guri guri masum bacca beguna, hono kessú no goré de, ó Allah, itarar rokto ókkol Arkanor mazé foijje, ó Allah, bura buri masum bacca ókkol oinor mazé furai di félaiye de, ó Allah, itarar rokto foijje, ó Allah, hamil ola maiyafuain ókkol, ó Allah, itarar rokto foijje, ó Allah, alem ulama ókkolor rokto foijje, ó Allah, juan báindor rokto foijje, ó Allah, fottí zonor rokto Arkanor zominor mazé foijje Allah. Ó Allah, itarar usila loi añárar Arkanore azad gorí de Allah. Ó Allah, añárar Arkanore azad gorí de Allah. Ó Allah, añára tor naformani goijjí de Allah. Ó Allah, añára ar hotodin tor imtihan mazé bordac gorim Allah. Ó Allah, ar sóijjo goittó no fari Allah. Ó Allah, tui añárar amanor sáte Arkanor mazé wafes foóñsai de Allah. Ó Allah, añárar tui bade hono dor nai, dor nai. Ó Allah, hono sára. Ó Allah, añára besara koum. Dóri mare basi de Allah. Ó Allah, tui zodi añárar Arkanor mazé, ó Allah, ekbar amanor sáte foóñsai de Allah. Ó Allah, añárar baf ma ókkol, dada dadi ókkol, nana nani ókkol, Arkanor zobinor mazé táki Allah, koborstanor mazé Allah, zol boni giyé Allah. Ó Allah, itara dham mare de. Ó, añárar istak arab ókkol hori giyé goi. Añára ziyarot gorí no fari de Allah. Ó Allah, ó Allah, Ó Allah, tui, ó Allah, añáre kiyá diya, tor entané mare kiyá de Allah. Ó Allah, tui añáre zat Arkanor mazé wafes no de Allah. Ó Allah, tui añáre aijja forikká gorí on, ó Allah, goijjá no niki Allah. Ó Allah, tui sáde añáre, añárar forikká ore céc gorí di, amanor sáte Arkanor mazé zaibálla toufik de Allah. Ó Allah, hín zeddúr niki musolman kondhir mazé, ó Allah, gair kamlaire, ó Allah, juddó jahaz soler, ó Allah, musolmanore zitai de Allah. Ó Allah, musolman sáte, ó Allah, tor gabi nosrot nosib forma Allah. Ó Allah, ítara zurot tor birgattú fura gorí de Allah. Ó Allah, Folostinor masalare hal gorí de Allah. Ó Allah, beci beci masum bacca ókkol Folostin mazé cóhid ói giyói. Ó Allah, ítara usila loi, ó Allah, tui zodi Folostinor azad nosib forma Allah. Ó Allah, añárar Haramaine Corifain ziyarot nosib forma Allah. Ó Allah, añárar Hojje Baitullah nosib forma Allah. Ó Allah, añárar bútore honó uggwá beram táile cefaye kamela ajela daima nosib forma Allah. Ó Allah, beci Abdullah re, ó Allah, tui, ó Allah, asbab sára, tiya sára, usila sára, ó Allah, tui tor Baitullare hoj gorí faros Allah. Ó Allah, tor bandare zare mone hoó tare tui gorí faros Allah. Ó Allah, añára din, añárattún tor Baitullah saibálla beci Abdullah de. Ó Allah, tui sáde añárar hoj Baitullah ziyarot nosib forma Allah. Ó Allah, tor Habib, ó Allah, kobor ataharore, ó Allah, ziyarot goríbálla toufik de Allah. Ó Allah, añára zedún bálai ókkol maiggi, bálai ókkol goijjí, ó Allah, ín sáde añárar Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam kobor mazé foóñsai de Allah. Ó Allah, tamam nobi ókkolor kobor mazé foóñsai de Allah. Sáhaba keram ókkol, tabi ókkol, tabe tabi, aimma mujtahidin, buzurgane din ókkol, salafe salihin ókkol, ó Allah, añárar ustad ókkol, ó Allah, añárar egara ucce ókkol, baf ma ókkol, fuain ókkol kobor mazé giyói, ó Allah, ítarar kobor mazé foóñsai de Allah. Ó Allah, íta añárar sóbor usila loi, ítara koborore, ó Allah, tui zari jannat suwab gorí de Allah. Ítara koboror ocánti le dur gorí de Allah. Ó Allah, añárar hári daraz, fusá sáde kolima córifore beci beci fori, hátam bil hain nosib forma Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Toi ziín niki Zamtolir ulamaye keram ókkol de asé, tarár torfóttun zibá Háfez Ataullah Rohingya koumor azadilla bóliyaré lamba thaim foijjonto Arkanor zobinor mazé ducmon ókkol loiyaré de asé, zalem ókkol loi lorai goijjé de, híbare de asé beca beci hálas gorí dibálla bóliyaré, ziyólhánattún de asé eri di felaibálla bóliyaré Bangladecor sorkarore de asé onurot ókkol gorér, zibá mastor Tarikur Rohman asé, híbare de asé beca beci request ókkol gorér. Allah pake hókkani ulamaye keram ókkolor ar talibul elom ókkolor, masum ókkolor duare de asé Allah pake kobul gorouk. Te hás gorí de asé cúde Zamtolir ulamaye keram ókkolor torfóttun no, zedún niki 40 lak Rohingya koum asé, hé dunor torfóttun de asé zibá añárar amire muhtaram Háfez Ataullah sáheb asé, híbare de asé ziyólhánattún hálasi gorí dibálla, ziyólhánattún de asé rehái gorí dibálla bóli beca beci añárar koum onurot ókkol gorér. Toi lamba thaim foijjonto Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla bóli añárar Arkanor zobinor mazé ducmon ókkol loiyaré, zalem ókkol loiyaré fait goijjíl. Toi héndilla manúic híba de asé musolman dec, ziyán niki añárar dhakor dec, cíyanor mazé de asé elaj goríbálla bóli añára accíl. Toi de asé Allar hókum accíl, híbare de asé gereftar goijjé. Toi hás gorí de asé añára Bangladecor sorkarolla beca beci dua ókkol gorí, añárar Rohingya koumore, 10-15 lak Rohingya koumore de asé 10-12 bosór molla de asé ítara decor mazé sahara diyé, tarár zobinor mazé, ar Bangladecor estániyo manúic ókkololla de asé beca beci Allar hañsé dua gorí. Hás gorí de asé onora Bangladecor zin musolman bái boin ókkol asó, añára híine de asé zibá añárar mozlum lidar Háfez Ataullah sáheb asé, ítaralla bóli añára awaz tulíba bóli Bangladecor sorkarore de asé request goríba bóli añára acá gorí. Fura 40 lak Rohingya koumor torfóttun, fokkóttun de asé din bodin request gorar mazé, beca beci onurot ókkol gorar mazé asé. Toi hás gorí de asé Allah pakor torfóttun Bangladecor sorkaror dilor mazé hédayot diyaré de asé añárar Háfez Ataullare de asé abar Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla de asé ham goríbolla, Arkanor zobinolla mehénnot gorí faribólla de asé bar kule ziyólhánattún de asé eri di fela bóli acá gorí. Toi ulamaye keram ókkolor torfóttun, talibul elom ókkolor torfóttun, zin Rohingya koumor masum ókkol, nojuwan ókkol asé, tarár torfóttun de asé zibá Háfez Ataullah sáheb asé, híballa bóli añára de asé beca beci dua ókkol gorér. Allah pake honó zonor duare kobul gorí añára de asé Bangladecor sorkaror dilor mazé hédayot di, zibá mastor Tarikur Rohman asé, híbare de asé hédayot diyaré añárar mozlum lidarore de asé ziyólhánattún hálas gorí dibo bóli acá gorí. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.